Эпӗ Иван Сергеевич Ильин, Чистай районӗ, Чистополь районӗ, Анат Кӑтрата ялӗнчи культура ҫуртӗнче ӗҫлекен директорӗ тата юрӑпа ташӑ халӑх ансамблӗн ертӳҫи пулатӑп. Паянхи ҫак уяв пирки каласа парӑр-ха. Ку уява тӗрӗссипе каласан питӗ кӗтнӗччӗ, питӗ уҫӑ уяв. Ытти ҫулсенче пулайманччӗ. Пӗрремӗш хут, пӗрремӗш хут пулатӑп кунта, ҫавӑнпа унта хавхалантарать, конечно. Ну, шутлатӑп пит кӑмӑллӑ иртеттӗр тесе. Хӑвӑр ҫинчен каласа парӑр, эсир купӑспа калатрӑр. Хам да, ку мен пӗчӗкрех каланӑ, хут просвет училище Елабугӑра. Саккун саккӑрмӗш ҫултан панти культура ҫуртӗнче ӗҫлетӗп хамӑр ялтах, тӗп ялта, хамӑр тӑван ялта. Вот ҫемьех йӗркелесе тӑмӑр ансамбль, юрӑпа ташӑ халӑх ансамблӗ «Илем» ятлӑ пирӗн. Вот, и ваттисем ватӑлаҫҫӗ, ҫамрӑксем ҫамрӑкланаҫҫӗ. Ҫавӑн пек хуллен ӗҫлесе пурӑнатпӑр. Садик, школа, клуб пирӗн ялан преемственность пырать, улшӑнсах пырать. Атьсемпе ӗҫлетпӗр, ваттисемпе те ӗҫлетпӗр. Вот тӑрӑшатпӑр 2011 ҫулта Тутарстан тава тивӗҫлӗ культура ӗҫченне юрӑхлӑ пултӑм. Вот ҫавӑн пек хуллен ӗҫлетпӗр. Орлова Ольга Александровна, Лениногорск хулинче пурӑнатӑп. Пинте тӑхӑрҫӗр хӗрӗх ҫулта ҫуралнӑ. Паянхи уява сирӗн ятпа та ҫыхӑнтараҫҫӗ, каласа параҫҫӗ. Хӑҫан ҫуралнӑ ҫак шухӑш? Ку, ку уява ман ятпа ҫыхӑнтарни вара вӑл маншӑн питӗ хаваслӑн илтӗнет. Тавтапуҫ ҫавӑн пек калакан ҫынсене. Чӑнах та, 2010-мӗш ҫулта Константин Геннадьевич Яковлевпа калаҫрӑмӑр та, вӑл калать, сирӗн хулара та мен ирттермелле-мелле те пулса уяв тет ирттермелле. Мӗн ирттерер-ши тесе халӗ шухӑшлама тытӑнтӑмӑр та, эпӗ калап, вара выля хут купӑс ирттерер. Вара вӑл та килӗшрӗ те. Вот ҫавӑнтан 2010-мӗш ҫулта Лениногорск хулинче уяв мӗн выля хут купӑс пуҫтартӑмӑр. Унта пирӗн мӗн хулара тоже хитрен те. Унта Яковлевпа ӗнтӗ калаҫатпӑр, кашни кун калаҫатпӑр, ҫынсене йыхӑратпӑр. Мӗне Хусантан центр развитийӗнче вӑл вӑлсем пулӑшрӗҫ ӗнтӗ кашни хулана хулари кашни районти руководительсене Хусантан хут ярса Ман вӗсемпе эпир тачӑ ҫыхӑну тытса, Яковлевпа тачӑ ҫыхӑну тытса ҫапла эпир пӗрремӗш ирттертӗмӗр выля хут купӑс. Вӑл выля хут купӑсӑн мӗнсен ӗнтӗ кассетӑсем ҫырса хатӗрлерӗмӗр. Вара пирӗн Лениногорскинче виҫӗ раз виҫӗ раз ирттертӗмӗр. Унтан пирӗн Лениногорск районӗнче Ҫӗнӗ Шешкел ялӗнче чӑвашсем пурӑнаҫҫӗ. Унта икӗ раз ирттертӗмӗр те вара пирӗн отдел культури тем тума пит малалла ирттересшӗн пулмарӗ те. Вара я унтан тепӗрне вара Ҫав вӑхӑтра Яковлева 50 ҫул тултармаллаччӗ. Эпир выля хуткупӑса Аксубайский районти Енорускино ялне Константин Геннадьевич Яковлев ҫуралнӑ яла куҫартӑмӑр выля хуткупӑса. Ӑна 50 ҫул тултарнипе питӗ вӑйлӑ саламларӑмӑр. Хӑй те ӗнтӗ пире йыхӑрса ҫавӑнта. Ну вот ҫавӑн пек Яковлевӑн вӑхӑчӗ мӗнле калас, эпохи иртсе кайрӗ. Ӑна вара ҫавӑн хыҫҫӑн Шупашкара министр культуры туса илчӗҫ. Халӗ вӑл эпир ӗнтӗ уявсенче пӗрле курӑнатпӑр, курнӑҫатпӑр. Вӑл ну, тавтапуҫ Константин Геннадьевича, тавтапуҫ. Пирӗн, пирӗн районта кӑна мар, пирӗн республикӑра кӑна мар, пӗтӗм ҫӗрте Ульянскине те кайнӑ эпир, Башкирине те кайнӑ, пур ҫӗрте те пулнӑ. Ҫапла чӑваш халӑхне ҫӗклесе хӑварчӗ. Халӗ вӑл Шупашкарти чӑваш халӑхне ҫӗклет. Тавтапуҫ сире, Геннадий. Константин Геннадьевич, тавтапуҫ. Хӑвӑратӑм, хӑвӑратӑм. Чистай районӗнчи чӑваш председателӗ шутланса тӑрать культурный центрӑн Петр Валентинович Плотников. Хам ӗнтӗ кунта пирӗн аки илсе килтӗм паян икӗ коллектив. Ну, унта руководитель пирӗн ансамблӗн Ильин Иван Сергеевич халь кӑна каласа пачӗ хӑйӗн ҫинчен. И Митрофанов Вячеслав Алексеевич паян килеймарӗ вӑл. Вӑл Крымра ыран таврӑнаҫҫӗ. Ну, эпӗ кунта ку районта иккӗмӗш раз питӗ чаплӑ ирттереҫҫӗ, лайӑх, килӗшет. Халӑх прямо чӑвашран ушкӑнпа пуҫтарӑнса ҫавӑн пек ӗлӗкхи ак ҫак мӗне чӑваш кӗввисене ҫамрӑк поколение передавать тума тесе шутлатӑп эпӗ. И ӗлӗкхисене манмалла мар пирӗн. Ӗлӗкрен купӑспа вылянӑ халӑхсем. Ну, эп тоже кӑштик пилӗкмӗш класранпа хам гитарӑпа та вылятӑп та, ну, 33 ҫул шкулта директор пулса ӗҫлетӗп, но вуннӑмӗш ҫул уже Чӑваш центрне Читай районӗнче илсе пыратӑп. Ну, кӑна выляса пама пултаратӑп. Эпӗ Артем Петрович Носков, Чӑваш наципе культура автономийӗн пайташӗ Тутарстан Республикинче. Паянхи уяв пирки кӗскен каласа парӑр. Выля хут купӑс фестивалӗ, конкурс фестивалӗ пирӗн вӑл иртет саккӑрмӗш хут. Унччен вӑл пире иртетчӗ Лениногорск районӗнче, муниципаллӑ районӗнче. Улттӑмӗш, пиллӗкмӗшпе улттӑмӗшӗ пирӗн, пиллӗкмӗшӗ иртрӗ пирӗн Аксу районӗнче. Ҫиччӗмӗшпе саккӑрмӗшне эпир иртетпӗр Ҫӗнӗ Шуҫӑм районӗнче. Иккӗмӗш ҫул ӗнтӗ кунта иртет пирӗн вӑл. Ку ялта чӑвашсем мӗнле пурӑнаҫҫӗ? Ҫак Ҫӗнӗ Шуҫӑм районӗнче пирӗн пӗр чӑваш ялӗ кӑна вӑл, Чӑваш Шупашкар ялӗ ятлӑ. Ҫавӑнпа та ҫапах та чӑваш халӑхӗ кунта йышӑнса тӑрать виҫҫӗмӗш вырӑн. Чӑвашсем вырӑссем, унтан вара ӗнтӗ ах тур, тутарсем, тутарсем вырӑссем, унтан вара чӑвашсем ӗнтӗ. Ҫакна тата армянсем пур пирӗн, марисем те пур халӑхсем ҫакӑнта. Паян эсир ӑна курма пулатӑр, мӗншӗн тесен пирӗн паркра пулать пилӗк ҫурт. Ӑҫта кӗрешӗнсен тутарта крешӗнсем кӑтартаҫҫӗ, тутарсем кӑтартаҫҫӗ, вырӑссем, армянсем тата чӑвашсем ҫак халӑхсем. Миҫе коллектив паянхи уява хутшӑнать? Коллектив пирки калама йывӑртарах, мӗншӗн тесен пирӗн ҫак уява хутшӑнаҫҫӗ сакӑр районтан, Хусан хулинчен тата Самар облаҫӗнчен. Ӑнӑҫу сире. Тавтапуҫ. ялӑм, мана эсӗ вӑй парса. Катугра ман пысӑк парӑм, каҫарсамччӗ, каҫарсам. Стойте, девочки! Есть похожесть. Есть, наверное, несколько. Ну, они просто Ну, кубус, кубус, пожалуйста, одинаково. Идем. Идем. Отдайте. Идите тихонечко, идите. Отдайте чуть-чуть. Зачем мы соединимся? Да, я еще во приехать сюда. Ну, это в прошлом году провозили. Ваш паркет. Читтә йөрсәк шуңа күрәдер, Чишмә чыгыла, Ял көннәр еллап, Баллар җырлап төшкә керәдер. Чишмә чыгыла, Ял көннәр еллап, Баллар җырлап төшкә керәдер. Чишмә чыгыла, Ял көннәр еллап, Баллар җырлап төшкә керәдер. Шушы Туфракта безнең хезмәт калсын, Мирас булып килер яшьләргә. Шушы яктан, шушы туфрактан без, Шул туфракта язсын яшәргә. Шушы яктан, шушы туфрактан без, Шул туфракта язсын яшәргә. Шушы яктан, шушы туфрактан без, Шул туфракта язсын яшәргә. Шул туфракта язсын яшәргә. Шул туфракта язсын яшәргә. Хӗрхи-хӗрхи хӗр парать, ял халӑхӗ туй тӑвать, юрлама та ташлама купӑсҫӑ купӑс калать. Чаплӑнтан та лайӑхрах курӑнать сана. Паян аслӑ урамра купӑс сасси илтӗнет. Хурланса юрланипе салтак кайни пӗлтерет. Урамра купӑс калать, икӗ купӑс тан вылять. Икӗ купӑс сассипе юхан шывне пӗверем. Пӗве урлӑ каҫнӑ чух уяв юрри итлерӗм. Илемлӗ чӑваш юрри юрлама пӗлсен кӑна, илемлӗ купӑс сасси выляма пӗлсен кӑна. Унран кун иртсен, ывӑнса ҫитсен, чун-чӗре вӑйӗ выйнать. Туссем пухӑнса, хут-купӑс пулсан, чӑн-чӑн уяв пуҫланать. Туссем пухӑнса, хут-купӑс пулсан, чӑн-чӑн уяв пуҫланать. Выпускала, даже сказать, девица роза юга. Курланная речь, ҫамрӑклӑх казакине. Курланная речь, ҫамрӑклӑх казакине. Пӗтӗм туйсене, паллӑ кунсене хут-хупӑс ертсе ҫӳрет. Пӗтӗм туслӑ туслӑ пурӑнсан чунтан савӑнас килет. Пӗтӗм туслӑ туслӑ пурӑнсан чунтан савӑнас килет. Пурте те Коля Хуттус ячӗпе. Аван-и, ырӑ ҫынсем, сумлӑ ҫынсем. Ырӑ кун пултӑр, хаклӑ тӑвансем, чӑвашлӑха чунтан юратакансем. Добрый день! Мы рады приветствовать вас на восьмом республиканском фестивале конкурса чувашского народного творчества «Вэля Хуткупас». Сирӗн умӑрта Ҫӗнӗ Шуҫӑм районӗнчи Чӑваш Шупашкар ялӗн ушкӑнӗ пулчӗ. Ертӳҫи Владимир Охотников. Атьӑр-ха тепӗр хут эпир вӗсене алӑ ҫупатпӑр. Паянхи савӑнӑҫлӑ уяв программине эпир Ильназ Шайхутдинов. Дана Джулия Максюткина. Ертсе пыратпӑр. Тӑван чӗлхе, чӑваш юрри, тӑван халӑхӑн нихӑҫан та иксӗлми ӑс-тӑн ҫӑлкуҫӗ. Ҫак ҫӑлкуҫран эпир мӗн ачаран тумламӑн-тумламӑн пӗлӳ илсе ӳсетпӗр. Тӑван сасӑран, тӑван чӗлхерен, юрӑран пирӗн ӑс-хакӑл, чун-чӗре вӑй-халӗ, кӑмӑл никӗсӗ аталанма пуҫланине манас марччӗ пирӗн. Сохранение национального разнообразия, культурного богатства малых народов Республики Татарстан уделяется огромное внимание, что подтверждает количество присутствующих гостей на восьмом республиканском фестивале конкурса чувашского народного творчества «Беля Хуткупас». Поприветствуем их аплодисментами. Глава Новошушминского муниципального района Республики Татарстан Козлов Вячеслав Михайлович. Помощник депутата Государственной Думы Российской Федерации Федерального собрания Хайрулина Айрата Назибовича Галимзянова Алсу Назиповна. Управляющий региональным отделением Фонда социального страхования России по Республике Татарстан Гайзатуллин Рамиль Ринатович. Заместитель председателя Совета, руководитель исполнительного комитета Совета Ассамблеи народов Татарстана Владимиров Николай Михайлович. Заместитель руководителя исполнительного комитета региональной общественной организации Чувашская национально-культурная автономия в Республике Татарстан по молодежной политике Носков Артем Петрович. Уява уҫма Тутарстан Республикин Ҫӗнӗ Шуҫӑм муниципаллӑ районӑн пуҫлӑхне Вячеслав Михайлович Козлова сӑмах паратпӑр. Слово для открытия праздника предоставляется глава, главе Новошушминского муниципального района Вячеславу Михайловичу Козлову. Добрый день, Исам Исус, Иракун и Пташкем, дорогие братья. Мы рады сегодня приветствовать на Новошминской земле столь уважаемых почетных гостей. Уже становится доброй традицией второй год на Новошминской земле, а в текущем году в преддверии нашего национального праздника Дня Республики мы встречаем столь уважательных гостей. Вот есть замечательные стихи чувашского поэта Петра Гузангая, который говорил, в большом вот и маленьком селении проживает татарин, русский и чуваш, друг друга называют с уважением Ипташ, товарищ и Юлдаш. Вот, дорогие юлдаши, значит, я, мне по жизни пришлось, значит, и я рад этому, пять лет, семь месяцев, три дня работать и жить, значит, в нашем районе, в селе Чувашка Чебасарка, где был директором совхоза. Обычаи, культура, традиции, значит, народа, они мне известны. Конечно, вот и сегодня Артем, он был соседом, соседом, практически через 5 метров жили, жили. Мы очень хотим, чтобы вот э, сегодняшний праздник, он прошел достойно, значит, организованно. Мы благодарны и администрациям городов, районов и наших соседей Самарской области, которые нашли возможность направить сегодня свои делегации сюда, значит, на этот праздник. Успехов, здоровья, благополучия, всего самого-самого хорошего. И спасибо организаторам сегодняшнего мероприятия. Большое спасибо, Вячеслав Михайлович. Просим вас остаться на, на сцене для награждения. За значительный вклад в экономическое, социальное, духовное развитие Новошушминского района Республики Татарстан, восстановление и сохранение его историка, архитектурного облика, для вручения нагрудного знака, удостоверение почетного гражданина, муниципального образования Новошишминский муниципальный район, Республики Татарстан, свидетельство почетного гражданина, муниципального образования Новошишминский муниципальный район, Республики Татарстан приглашается Владимиров Николай Михайлович, заместитель председателя Совета, руководитель исполнительного комитета Совета Ассамблеи народов Татарстана. Владимиров Николай Михайлович проработал в Новошишминском районе с 1993 по 1998 годы на должности главы администрации Новошишминского района Республики Татарстан, председатель районного совета народных депутатов Республики Татарстан. Под его руководством проделана огромная работа по газификации района, строительстве жилья, дорог, мостов и других жизненно важных социальных объектов. В своей работе большое внимание уделял вопросам жизнеобеспечения района, созданию в них комфортных условий проживания, труда, созданию соответствующего быта и досуга населения. Ну, дорогие друзья, Вот, может быть, чисто символически, мы 26 июня на сессии районного совета, значит, приняли, значит, и утвердили вот этот, то есть приняли решение, о, значит, чтобы Николай Михайлович был почетным гражданином Новошвенского района. 5 лет, более 5,5 лет, приехав сюда, значит, да, не зная ни людей, значит, ни жизнь района, он говорит, дальше скажет, ни русского языка не знал. Он полюбил эту землю, полюбил этих людей. И более 5,5 лет, непростой период развития как России, Республики, района, прекрасно руководил. Николай Михайлович, мы с большим вот удовольствием сегодня хотим вот вручить этот нагрудный знак под номером 3, под номером 3, и сказать огромное спасибо, потому что связь, она ваша и в районе не прекращается. И я думаю, то, что вот вы делаете Ассамблея народа Татарстана, и у нас открыт филиал Дома дружбы народов, значит, да, это огромное вам спасибо. Дорогие друзья, давайте же поддержим бурными аплодисментами. Давайте гордиться тем, что у нас такие замечательные руководители. Ну и, конечно, традиционное фото на память. Большое спасибо, Вячеслав Михайлович и Николай Михайлович. Просим вас занять свои почетные места. Тутарстан Республикин Ҫӗнӗ Шуҫӑм муниципаллӑ районӗ пулӑшнипе те Выля хут-купӑс саккӑрмӗш республика фестиваль-конкурсӗ ҫакӑн пек чаплӑ иртет. Сире Вячеслав Михайлович тата Ҫӗнӗ Шуҫӑм муниципаллӑ районӗн ҫӗрӗ ҫинче пурӑнакансене тав сӑмахӗсем калатпӑр. Сирӗн унта ҫулсене малашлӑхӑн ҫутӑ ҫӑлтӑрӗ тата та хӗрӳллӗрех ҫутатса пытӑр, сывлӑхӗ хавшаса пытӑр, малалла та умри тӗллевсене тӗрӗс-тӗкел татса пыма пулӑштӑр. Юратупа телей яланах пӗрле пулччӑр, ҫывӑххисем юратчӑр, пӗлекенсем хисеплеччӗр. Ни одно веселье, ни свадьбы, ни проводы в армию, ни новоселье не обходится без следующего участника. Все его знают и ценят. Встречайте обладателя Гран-при 7-го республиканского фестиваля конкурса чувашского народного творчества Выля Хуткупас Эдуард Илин, Аксубайск район Республики Татарстан. Ырӑ пултӑр. Ҫӗнӗ Шуҫӑм районӗнче пурӑнакан чӑвашсене, аякран килнӗ хӑнасене пурне паянхи кун саламлатӑп. Саккӑрмӗш Выля Хуткупас фестивале ячӗпех саламлатӑп, ырлӑх-сывлӑх сунатӑп. Яланах хутшӑнмалла пултӑр пурне, пурте сывлӑхлӑ пулӑр. Ҫавӑнпа та тӑлӑ та итлӗр. Ытарайми сире пурте паян, Парсам чирк юрӑ пуҫлама. Хисеплесе сире чунтан вартан, Ҫӗре таятӑп пуҫӑма. Саракайӑксем вӑрман уҫӑлан килте, Хӑҫан ҫиҫепӗҫ юрӑ шӑратман. Эпир те тус, тӑван кӗрекинче, Пӗрле халь савӑнар-и кӑмӑлтан. Саракайӑксем вӑрман уҫӑлан килте, Хӑҫан ҫиҫепӗҫ юрӑ шӑратман. Эпир те тус, тӑван кӗрекинче, Пӗрле халь савӑнар-и кӑмӑлтан. Хей! Ылтӑн тӑрайми, кӗмӗл шӑтӑрайми, пӑхӑр-халӗ чӑвашсене пӑсса ыйтӑрайми. Опа! Кунталла пӑхсан та ҫук, кунталла пӑхсан та ҫук, 17 ҫулхи ҫамрӑк ӗмӗр выртса макӑрсан та ҫук. Шап-шурӑ купӑста, эпӗ ҫиме питӑста, юрламасан, ташламасан пире кунтан авӑста. Ма пӑхарӑм ман ҫине, пӑхрӑм ман купӑс ҫине, ӑна мӑшӑр илсе панӑ калӑм тунӑ укҫипе. Юрлама та пултарап, ташлама та пултарап, хитре майра курсассӑн ыталама пултарап. Анна да ланмалла, тӑмалла, хӑвармалла, пӗрне-пӗри хытанкалар. мана. Атте-анне вӑрҫасшӑн намӑсӑр юратать мана. Хоппа, хоппа. Ик алӑра икӗ ҫӗрре хӗстереҫҫӗ мӗн тӑвас? Икӗ ялта виҫӗ майра аштараҫҫӗ мӗн тӑвас? Пулӑ ҫирӗм, пулӑ ҫирӗм, шӑммине ӑста хурас. Эп юрларӑм, эп ташларӑм, намӑса ӑста хурас. Тепӗр хут пурне саламлатӑп паянхи праздник ячӗпе ланӑвӗсем. Паян савӑнмалла, пурте чӑвашсем пуҫтарӑннӑ. Ҫӗнӗ ҫулсем те ҫӗрӗ ҫинче. Тавтапуҫ! Эдуард Ильин! Ваши аплодисменты, дорогие друзья. В восьмом республиканском фестивале конкурса чувашского народного творчества «Выля Хуткупас» принимают участие отдельные исполнители, оркестры народных инструментов, смешанные ансамбли, солисты-частушечники, которые предо... Предо... продемонстрируют чувашские народные популярные песни, припевки, частушки, танцевальная народная музыка, наигрыши. Время музыкального произведения не должно превышать 4 минут. Выля хуткупӑс саккӑрмӗш республика фестиваль конкурса хапӑл туса Йыхрава йышӑнса Аксу, Лениногорски, Нурлат, Пӑва, Ҫарӑмсан, Ҫӗнӗ Шуҫӑм, Чистай, Элмет муниципаллӑ районсенчен, Хусан хулинчен тата Самар облаҫӗ пултаруллӑ ҫыннӑмӑрсем килсе ҫитрӗҫ. На сцену приглашается заместитель председателя Совета, руководитель исполнительного комитета Совета Ассамблеи народов Татарстана Владимиров Николай Михайлович. Хәерле көн, добрый день, уважаемые друзья, кадерле дуслар һәм бүгенге кунакка, значит, килгән безнең нигә бәйрәмгә килгән кунаклар. Ыракун пултор авани, хаклы төсесем юлташсым, хисепле ханасым, сире уяв яшепе саламлаток. Знаете, мне сегодня очень приятно было, во-первых, из рук главы, главы района получать такую, значит, большую награду, во-первых. Во-вторых, значит, мне приятно было приехать сюда на это мероприятие, на этот праздник «Играй гармонь». Насколько вы знаете, в нашей Ассамблее народов Татарстана, в нашей Республике Татарстан проживает 173 национальности. Ассамблея народов Татарстана мы объединяем 37 национальных культурных автономий. Но чувашские национальные культурные автономии, я знаю, вот я вырос э, значит, в многодетной семье, у нас 11 детей было, я самый старший. Для родителей все дети, они одинаковые хорошие. Но для нас, значит, для Ассамблеи народов Татарстана 37 национальных культурных автономий, они все хорошие, все молодцы. Но чувашские национальные культурные автономии, насколько я знаю, очень активно работающие национальные культурные автономии. У них, значит, у вас очень много праздников, вы работаете с детьми, вы работаете, значит, отличниками, вы работаете с молодежью, вы работаете, проводите чувашский соловей, чувашские красавицы. У вас много праздников. Это Уяв, Учук, Акатуи, Играй гармонь, значит, ну, я знаю вот насколько Играй гармонь на истоке стояла у нас Ольга Александровна Орлова Леногорским районом. У каждого есть свои, значит, вот именно кто начал эти праздники. Поэтому я вас всех, значит, во-первых, Вячеслав Михайлович, большое спасибо за то, что вы приняли наш, наши коллективы, ваш свой район. Я, значит, вот могу вас проинформировать, Юго-Востоке это Нурлат, Аксубаева, Чермышан, Алькиева, значит, э, Леногорск, Альметьевск, значит, проживает у нас 40% чувашских населения по нашей республике Татарстан. По нашей республике их, значит, 116 тысяч чувашских населения насчитывается. Я всегда, значит, говорю эти два момента, значит, э, у нас было 10, э, значит, в 2002 году во время переписи населения 126, а в 2010 году 116 э, тысяч э, остало. Вот поэтому всегда я критикую чувашское население, должен заниматься Галина Владимировна, над улучшением демографической ситуации. Вот этот у вас один только недостаток есть. Следующий перепись населения, чувашское население у нас должен быть больше. И потом, значит, больше, значит, у меня просьба, много мероприятий проводите, республика и Российская Федерация выделяет большое количество грантов, надо научиться написать гранты на проведение мероприятий. Я вас сегодняшним праздником вас всех поздравляю и желаю, значит, последние, значит, у меня, значит, такие, значит, слова, значит, перед вами на чувашском языке опять хочу сказать. Так, есть э, такое выражение у татар, у башкорт. Аз да, аз да җитә, күп тә бетә, бергә яшәргә ни җитә. Будьте здоровы, живите богато. Сывлӑхпа ҫӳрер, пуян та тулӑх пурӑнӑр, нумай та ҫитет, сахал та пӗтет, пӗрле пурӑннине мӗн ҫитет. Одним словом, давайте жить в мире согласии. Большое спасибо, Николай Михайлович, за ваши добрые слова и пожелания. Просим вас занять свое место. Тутарстан Республикин Чӑваш наципе культура автономийӗн уставӗн тӗп тӗллевӗ чӑваш халӑхӗн историне, культурине, чӗлхине тата ӑс-хакӑлне аталантарас ӗҫсене туса пырасси. Пирӗн халӑх хури-шурне сахал мар тӳссе ирттернӗ пулин те, хӑйӗн ӗмӗрхи культурипе ӗҫ пулӑмне упраса аталантарса пыма пултарнӑ. Ҫав ӑс-пурлӑхӑн пӗр пайӗ капӑр тум. Унта чӑваш халӑхӗн пархатарлӑ илемлӗх туйӑмӗ, ӑс-хакӑлӗпе кӑмӑл-сипечӗ, ӑрасна тӗнче курӑмӗпе тата этемпе ҫут ҫанталӑк ҫураҫурлӑхӗ сӑнарланнӑ. Приветственный блок продолжает заместитель руководителя, исполнителю комитета региональной общественной организации Чувашская национально-культурная автономия в Республике Татарстан по молодежной политике Носков Артем Петрович. Добрый день, уважаемые гости. С вашего позволения я буду говорить на чувашском языке. Микрофон юрада. Ырӑ кун пултӑр хаклӑ та хисеплӗ тус-юлташсем. Эпӗ чӑн-чӑн артист пек ялан варрине тухса калатӑп. Эпӗ Эпир сире яланах хавас курма Ҫӗнӗ Шуҫӑм районӗн ҫӗрӗ ҫинче мӗншӗн тесен ҫак районта эпӗ ҫуралса ӳснӗ Чӑваш Шупашкар ялӗнче. Пысӑк тав сӑмахӗсем эпир калатпӑр Ҫӗнӗ Шуҫӑм районӗн администрацине тата ӗнтӗ ассамблея Тутарстан халӑх халӑхсен Тутарстанра халӑхсем пурӑнакан ассамблейине пысӑк тав сӑмахӗсем калас килет ҫумра вырнаҫнӑ районсене тӗслӗхрен Галина Владимировна Терентьевна, Петр Валентинович Плотникова, Ольга Орлова, Ольга Александровна Орлована, Ирина, Инна Ивановна Альмуковна сире пысӑк тав пире хисеплесе килнӗшӗн. Ҫапах та вӑхӑт нумай тытса тӑрас марччӗ. Кашнине хутшӑнакана ҫак мероприятие ӑнӑҫу сунатӑп, мӗншӗн тесен астуса юлӑр, пирӗн пысӑк парнесӗрӗм валли вӑл купӑс. Ҫавӑнпа та пурне те ӑнӑҫу тепӗр хут. Артем Петрович, просим вас остаться для награждения. Почетной грамотой региональной общественной организации Чувашская национально-культурная автономия в Республике Татарстан за значительный вклад в дело возрождения и развития национальной культуры, сохранения обрядов и традиций чувашского народа на территории Республики Татарстан награждается Глава Новошушминского муниципального района Республики Татарстан Вячеслав Михайлович Козлов. Ну и, конечно, традиционные фото на память. Спасибо, Тав. Участников 8-го республиканского фестиваля конкурса чувашского народного творчества «Веля Хуткупас» оценивает жюри, в состав которого входят деятели культуры и искусства. Жюри прослушивает исполнителей и определяет победителей. Выля Хуткупас саккӑрмӗш республика фестиваль конкурсӗн жюри пайташӗ. Гармонист, артист чувашской эстрады, преподаватель Чувашского государственного института культуры и искусств, председатель жюри Сорокин Александр Николаевич. Обладатель гран-при седьмого республиканского фестиваля конкурса чувашского народного творчества «Выля Хуткубас» Ильин Эдуард Михайлович. Педагог муниципального бюджетного учреждения дополнительного образования Новошушминская детская школа искусств Новошушминского муниципального района Республики Татарстан Минаева Марина Николаевна. Гармонист, артист чувашской эстрады Казанцев Алексей Леонидович. Педагог муниципального бюджетного учреждения дополнительного образования Новошушминской детской школы искусств Новошушминского муниципального района Республики Татарстан Немцов Александр Николаевич. Хаклӑ юлташсем, тӑвансем, халӗ сцена ҫинче сире хӑйӗн пултарулӑхне кӑтартаканӗ Сорокин Александр. Кӗтсе илӗр! Ну, тӑванӑмӑрсем, ырӑ кун пултӑр! Ну, манран юрӑ парне пултӑр. Уяв ячӗпе сире! И... Ытарми хут купӑс сасси, хӗрсем юрлас юрату юрри, ҫутатать кӗмӗл уйӑх ҫути, ташлама чӗнет ташӑ карти. Купӑс сасси ай чун ӑшши, купӑс сасси эп чун уҫҫи, шӑплӑха ҫурать купӑс сасси, ташламасӑр епле чӑтӑн-ши? Купӑс сасси ай чун ӑшши, купӑс сасси эп чун уҫҫи, шӑплӑха ҫурать купӑс сасси, ташламасӑр епле чӑтӑн-ши? Асамлӑ хут купӑс сасси, мӗн ара купӑс тени, чӳхенсе ларать ыраш пусси, хаваспа ӗҫлет тӑван эрни. Купӑс сасси ай чун ӑшши, купӑс сасси эп чун уҫҫи, шӑплама ҫурать купӑс сасси, ташламасӑр епле чӑтӑн-ши? Купӑс сасси ай чун ӑшши, купӑс сасси эп чун уҫҫи, шӑплама ҫурать купӑс сасси, ташламасӑр епле чӑтӑн-ши? Утса килтери, чупса килтери, утса килтери, чупса килтери, ӗҫӗсене пӑрласа пире курма килтери, ӗҫӗсене пӑрласа пире курма килтери. Ҫунатлӑ хут купӑс сасси хӑй патне чӗнет асам тӗнчи. Кӑмӑла ҫӗклет уҫать яри, епле аван-ҫке тус нумаййи. Купӑс сасси ай чун ӑшши, купӑс сасси эп чун уҫҫи. Шӑплӑха ҫурать купӑс сасси, ташламасӑр епле чӑтӑн-ши? Купӑс сасси ай чун ӑшши, купӑс сасси эп чун уҫҫи. Шӑплӑха ҫурать купӑс сасси, ташламасӑр епле чӑтӑн-ши? Илемлӗ хут купӑс сасси, тутлӑ катаканни, пурнӑҫа илем кӳрекенни, телей айне путараканни. Купӑс сасси ай чун ӑшши, купӑс сасси эп чун уҫҫи, шӑплӑха ҫурать купӑс сасси, ташламасӑр епле чӑтӑн-ши? Купӑс сасси ай чун ӑшши, купӑс сасси эп чун уҫҫи, шӑплӑха ҫурать купӑс сасси, ташламасӑр епле чӑтӑн-ши? Ташламасӑр епле чӑтӑн-ши? Потому что уяв я тебе, я тебе. Юлташсем атьӑр-ха тепӗр хут Александр Сорокин! Ваши аплодисменты! Чӑваш халӑхӗ мӗн авалтан ырми-канми ӗҫлеме те пӗлнӗ. Ӗҫсем сахаллансассӑн юрласа-ташласа савӑнма та, канма та пӗлнӗ. Ҫуллахи кӗрхи ӗҫсем пӗтсен пӗр-пӗрин патне хӑнана ҫӳренӗ. Пуллах ларасси пуҫланнӑ, туйсем кӗрленӗ, Ҫӗнӗ ҫулта ҫӗрӗ янӑ, ҫӑварни тата ытти савӑнӑҫлӑ уявсем пуҫланнӑ. Ҫаксем вара пӗри те янравлӑ купӑс сассисӗр иртмен. Ҫыннӑн мӗнле-тӗр хуйхӑ-суйхӑ-и, кӑмӑл хушӑннӑ вӑхӑт-и, пуҫра тунсӑхлӑ шухӑшсем-и, вӑл каллех алла купӑс тытса салхуллӑ кӗвӗ кӑларать. Тӗне кӗмен чӑвашсем ҫын вилсен те юпа та купӑс сасси кӑлармасӑр ирттермен. Пӗтӗмлетсе каласан, купӑс чӑваш ҫыннин пурнӑҫӗнче хисеплӗ вырӑн йышӑннӑ. Купӑсҫӑ чи чаплӑ ҫынсенчен пӗри пулнӑ. Ӑна ял халӑхӗ нимӗнле уявран та, вӑйӑсенчен те, ӗҫкӗ-ҫикесенчен те хӑварман. Халь самани кӑшт улшӑнса пырать. Купӑс сасси сахалтарах илтӗнет, купӑсҫӑсем те нумаях мар. Апла пулсан та чӑвашсем манмаҫҫӗ купӑса. Чаплӑ купӑсҫӑсем самаях та пирӗн хушӑра. Хаклӑ тӑвансем, юлташсем, халь тепӗр иккӗмӗш пай патне куҫатпӑр, конкурса пуҫлатпӑр. Хаклӑ тӑвансем, эсир пурте ӑнланатӑр пулӗ. Ҫак конкурсӑн пӗлтерӗшӗ хӑй тӗллӗн йӗркеленсе пыма пултарайман. Вӗсене йӗркелемелли ӗҫсем тахҫанах пуҫланнӑ. Вӑл ӗҫсенче Тутарстан Республикин Чӑваш наципе культура автономийӗн пайташӗсем, пулӑшаканӗсем нумай тӑрӑшрӗҫ. За организацией и проведение 8-го республиканского фестиваля конкурса чувашского народного творчества «Были Хуткупас» мы благодарим. Руководитель исполнительного комитета региональной общественной организации Чувашской национально-культурной автономии в Республике Татарстан Иванова Владимира Викторовича. Компания «Весткарт» в лице Архипова Алексея Валерьевича. Гастрофаб. Дикие. Город Казани. Давайте все-таки каждого из наших спонсоров, членов Чувашского национально-культурного центра приветствовать аплодисменты и благодарите. Член Совета исполнительного комитета региональной общественной организации Чувашская национально-культурная автономия в Республике Татарстан Юнусова Вера Михайловна. Общество с ограниченной ответственностью «Ариан». Жукова Людмила Сергеевна. Член Совета исполнительного комитета региональной общественной организации Чувашская национально-культурная автономия в Республике Татарстан Казаков Валерий Анатольевич. Руководитель детского фольклорного ансамбля «Салкус» Ильдулова Людмила Ивановна. Спасибо большое еще раз им. Ну что ж, дорогие друзья, уважаемые гости, мы переходим к самой главной и важной части нашего фестиваля. Это у нас конкурсный, так скажем, отбор наших участников замечательного фестиваля. Итак, встречайте, трио «Хавас», Чистопольский район, село Нижняя Кондрота, руководитель заслуженный работник культуры Республики Татарстан Ильин Иван Сергеевич. Добрый день, дорогие друзья. Ырӑ кун пулӑр, хаклӑ тӑванӑмӑрсем, ентешсем, хӑйӗрлӗ хӗрметлӗ карташлар. Чун-чӗререн сире, сире саламлатпӑр. Хӗрӳлерен те хӗрӳлле саламсам илсе килтӗмӗр Чистай хулипе районӗнчен, районӗнчи халӑхсенчен тата ятарласа ӗнтӗ Анат Кӑтралари чӑваш ентешсенчен. Ырлӑх-сывлӑх сунатпӑр сире, тӑванӑмӑрсем. Яланах ҫакӑн пек янкӑр тӳпе пултӑр. Ӑнӑҫлӑ пурнӑҫ пултӑр, хаваслӑ ҫемьеллӗ пурнӑҫ пултӑр сире, ҫемьере тату пурнӑҫ сунатпӑр. Сире вара ӗнтӗ вара ятарласа, ну, юрлама та юрлаҫҫӗ, эпир хамӑр те юрласа парасшӑн. Пыря хут купӑс. Апла пулсан, кайрӑмӑр! Алӑсем те вилӗҫлеҫҫӗ, халӑхсӑрах тӑвансем ташлатпӑр. Кунран кун иртет, ыткӑнса ҫитсен, чун-чӗре уяв ыйтать. Куҫран пухӑнсан, куккук тытсан, чӑн-чӑн уяв пуҫланать. Куҫсем пухӑнсан, куккук тытсан, чӑн-чӑн уяв пуҫланать. Уяв пулас, янра пулас, чун-чӗрене уҫӑлять. Уҫӑ сума, киле савӑнса, тӑвансене савӑнтар. Ырӑ пулас, янра пулас, чун-чӗрене уҫӑлять. Уҫӑ сума, киле савӑнтар. Гулять, ташӑ пуҫланать, кӗве сарӑлса юхать. Хурланса йӗрет, чӗрене тивет, ҫамрӑк пӑхаса килет. Хурланса йӗрет, чӗрене тивет, ҫамрӑк пӑхаса килет. Уя хутлас, яна хутлас, чун-чӗрене уҫса яр. Уҫӑ сассупа кӗвӗ каласа, тӑвансене савӑнтар. Выля хутлас, яна хутлас, чун-чӗрене уҫса яр. Уҫӑ сассупа кӗвӗ каласа, тӑвансене савӑнтар. Havasına torremalımızı bir şey gerek. Yere bardaşlar. Пӗтӗм кунсене, паллӑ кунсене, Хуп-хупӑ сирсе Пӗтӗм саван, Туслӑ пурӑнса, чунтан савӑнас килет. Пӗтӗм саван, туслӑ пурӑнса, чунтан савӑнас килет. Хӑйне хутлӑвас, янра хутлӑвас, чун-чӗрене уҫса яр. Уҫӑлас сума, кӗвӗ каласа, тӑвансене савӑнтар. Хӑйне хутлӑвас, янра хутлӑвас, чун-чӗрене уҫса яр. Уҫӑлас сума, кӗвӗ каласа, тӑвансене савӑнтар. Темӗр хутлансем, уяв ячӗпе Истай районӗнчи тата хулинчи тата Анат Кавказри чӑвашсенчен ырлӑх-сывлӑх иксӗлми телей. Уяв ячӗпе тепӗр хут. Шаров Дмитрий, Новошишминский район, руководитель Демидов Алексей Дмитриевич. Ҫеҫпӗл, Альметьевский район, село Старое Суркино, руководитель Севастьянова Людмила Ухтияровна. Ильин Иван Сергеевич, город Чистополь. Тӑвансем, тепӗр хут сире уяв ячӗпе вара сире валли ятарласа паянхи уяв ячӗпе чӑваш ташши кӗвви-ҫемми. Юлташсем, тӑвансем, ҫакӑнпа пӗрремӗш блок пирӗн вӗҫленчӗ. Юлташсем, эсир манпа килӗшетӗр пуль. Ӗмӗрсем хушши чӑвашлӑха упракан тӑванлӑх юррисем халӑхӑмӑрӑн пуян аваллӑхӗ ҫинчен манма хушмаҫҫӗ. Вӗсенче чӑваш халӑхӗн кун-ҫулӗ, пуласлӑхӗ, тӑван чӗлхен иксӗлми пуянлӑхӗ. Выля хут купӑс саккӑрмӗш республика фестиваль конкурсӗ те ҫак ӗҫре пысӑк вырӑн йышӑнать. Вӑл ҫамрӑк купӑсҫӑсене ӳнер тӗнчинче малашнехи пысӑк утӑмсем тума пулӑшать. Иккӗмӗш блока уҫаканӗ Майоров Василий Петрович, Аксубаевский район. Кӗтсе илер. Пьеса, пурне те уяв ячӗпе пьеса «Ирхи Атӑл». Сире премьера Юра Шура купӑс ятлӑ. Шура купӑса илетем хамӑр шура купӑса савни пулсан аякра шура купӑса сируне савна тусама Шурӑ юрман силпик песни Чӗрене хӑват хушни. Шурӑ сивӗ ҫилсенче хитрен вӗлкӗшни, Тӳлере акӑш ишни. Шурӑ купӑс янӑрла выляни, Таврана илем кӳни. Инҫе ялти савна чун теке килте-ши, Кулкӑшне телейлӗ кун. Шур йӑрӑ пуҫлайсан шур ҫилхие илемне ампӑс, Чул купӑс вылянӑ сасӑпа, Пырса чарас савни умне ҫӑмӑл юртӑпа. Шурӑ юрман силпик вӗҫни, Чӗрене хӑват хушни. Шурӑ сивӗ ҫил ҫинче хитрен вӗлкӗшни, Ӳрере акӑш ишни. Шурӑ купӑс янравла выляни, Таврана илем кӳни. Инҫе ялти савна чун теке килте-ши, Кукаҫне телейлӗ кун. Юрату хитре сарпике, Тур пулӑштӑр пӗрлешме пире. Тур чулесе, Шур купӑспа юрлатчӑр тӑванла чунсем. Шурӑ юрман силпик вӗҫни, Чӗрене хӑват хушни. Шурӑ ҫилхӳ ҫил ҫинче хитре вӗлкӗшни, Тӗрӗлле акӑш ишни. Шурӑ купӑс янравла выляни, Таврана илем кӳни. Инҫе ялти савна чун теке килте-ши, Култӑшне телейлӗ кун. Инҫе ялти савна чун теке килте-ши, Култӑшне телейлӗ кун. Култӑшне телейлӗ кун. Купӑс ҫинчен такмаксем. Купӑс сасси илтӗнсен аслӑ улӑх варринче уя пулать мӗн-ирччен юрӑ-ташӑ картинче. Уя пулать мӗн-ирччен те, уя пулать мӗн-ирччен юрӑ-ташӑ картинче. Савнӑ купӑс каласан ма юрлас чӗререн чӑваш кӗввин илемне парсас марччӗ хутсерен. Чӑваш кӗввин илемне те, чӑваш кӗввин илемне парсас марччӗ хутсерен. Савни купӑс купӑсан, унӑн яруҫӗ, Хыттан пӗрре чуп тусан, юратусӑн ҫулӑҫӗ. Хыттан пӗрре чуп тусан та, хыттан пӗрре Куҫӗсем Нарси пек, ути вӗсен акӑш пек, юра, юратаҫҫӗ сарвы пек. Хут купаса вылякана, хут купаса вылякана юратаҫҫӗ сарвы пек. Кӳрше каччӑн купӑс пур, сасси илемах тур-тур, хӗрсем ӑна юратсан та манӑн пулать вӑл кун. Хӗрсем ӑна юратсан та, хӗрсем ӑна юратсан та манӑн пулать вӑл кун. Чӑваш ачи купӑсҫӑ, ма вылять-ши вӑл уҫан? Юратушӑн ҫуннӑ чӗрен мӗн тумалла ун хыҫҫӑн? Юратушӑн ҫуннӑ чӗрен, юратушӑн ҫуннӑ чӗрен мӗн тумалла ун хыҫҫӑн? Чӑваш такмак купӑсӑр, ӑнман кин пек юрӑхсӑр, пултӑр ӗмӗр купӑс сассийӗн татӑр вӑтанмасӑр. Пултӑр ӗмӗр купӑс сасси, пултӑр ӗмӗр купӑс сассийӗн татӑр вӑтанмасӑр. Юлташсем, тӑвансем, пирӗн пата килнӗ хӑнасем кӗтсе илер. Семейный дуэт охотников Владимир и Татьяна, Новошишминский район, село Чувашская, Чебоксарка. Юра Шурӑ Хурӑн, исполнитель Алексей Шадриков, купӑспа. Лартайса ӳстертӗм шурӑ хурӑн, Хурлӑха-ши пулчӗ савӑни. Сар хӗре чунтан савса тусурӑм, Хурлӑха-ши пулчӗ тӑрӑшни. Сар хӗре чунтан савса тусурӑм, Хурлӑха-ши пулчӗ савӑни. Упрамашкӑн телее пӗлерӗм, Сар йӗре ҫухатрӑм куҫӑмран. Мӗншӗн, мӗншӗн ан каях темерӗм, Пулӑшу ыйтмарӑм хуранран. Мӗншӗн, мӗншӗн ан каях темерӗм, Пулӑшу ыйтмарӑм хуранран. Киле-шиле киле те лӑпланӗ, Юрлӑ хӗле килме уншӑна. Ҫын сӑмахӗ тутӑ те лӑпланӗ, Сивӗнмӗ чӗрем ҫавӑншӑна. Ҫын сӑмахӗ тутӑ те лӑпланӗ, Сивӗнмӗ чӗрем ҫавӑншӑна. Ардайса ӳстертӗм шурӑ хурӑн, шурӑ хурӑн хурланан юрла. Сар йӗри чунтан саса тус-турӑм, Савнӑ тусӑм таврӑн каялла. Сар йӗри чунтан саса тус-турӑм, Савнӑ тусӑм таврӑн каялла. Сар чунтан саса тус-турӑм, Савнӑ тусӑм таврӑн каялла. Сар чунтан саса тус-турӑм, Савнӑ тусӑм таврӑн каялла. Тадауш. Федоров Николай Васильевич, город Лениногорск. ҫывӑх ҫыннӑра. Ырӑ кӑмӑлпа уявра йыхравӗ пултӑр сума суннӑран, ӑшӑ кулӑ ҫиҫтӗр-и сӑнра. Мӗн ҫитет тӑванӑм пӗрле пулнине, кайран астӑватӑн хӑналаннине. Мӗн ҫитет тӑванӑм пӗрле пулнине, кайран астӑватӑн хӑналаннине. Хӗрпе пекех тутлӑ пыллӑ сӑрине, парсамӑр ӗҫсе тав туса, пуҫла юрруна чи ҫепӗҫҫине, ҫутӑ телей сунса пур туса. Мӗн ҫитет тӑванӑм пӗрле пулнине, кайран астӑватӑн хӑналаннине. Мӗн ҫитет тӑванӑм пӗрле пулнине, кайран астӑватӑн хӑналаннине. Тухес ташлама савнӑҫ ташшине, ырӑ ут пекех ухӑнса, ларчӑр хӑнусем сӗтел хушшинче, тутлӑ ҫимӗҫсемпе сӑйланса. Мӗн ҫитет тӑванӑм пӗрле пулнине, кайран астӑватӑн хӑналаннине. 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 Кайран астӑватӑн хӑналаннине. Фольклорный ансамбль «Салам», город Казань. Руководитель Садыкова Светлана Вениаминовна. Ансамбль город Казань. Отставной полковник гармонист. Отставной полковник. Подводник, что ли? Нет. Сикӗр-сикӗр шывала, ҫӗксӗрӗнсе тӑмалла, ташлӑр халӗ ташшине, ҫӗнтерӗнсе тӑмалла. Ташлӑр халӗ ташшине те, ҫӗнтерӗнсе тӑмалла, ҫӗнтерӗнсе тӑмалла. Ташласан ташланӑ пек, юрласан юрланӑ пек, ташламасан юрламасан хама мана хунӑ пек. Ташламасан юрламасан хама мана хунӑ пек, хама мана хунӑ пек. Надо будет группу так называть, основной полковник. Сакӑрӑнӑ, сакӑрӑнӑ, сакӑрӑшне хамӑрӑн, сакӑрӑнӑ, сакӑрӑнӑ, сакӑрӑшне хамӑрӑн. Ташларӑ, ташларӑ, кӑмӑлӗсем хамӑрӑн, юрларӑ, ташларӑ, кӑмӑлӗсем хамӑрӑн. Минабутдинов Рашид Валиахметович, Чистопольский район, село Татарская Елтань, чувашские народные мелодии, попурри. Заслуженного работника культуры, лауреата международного конкурса Минабудинов Рашид. Ваши аплодисменты, дорогие друзья. Уяв ячӗ С праздником! Бәйрәм белән, хөрмәтле тамашачылар! тӑвансем, ҫакӑнпа иккӗмӗш блок вӗҫленчӗ, куҫатпӑр виҫҫӗмӗш блок патне. На нашей сцене народный ансамбль чувашской песни «Шульгеме» Егоркинского сельского дома культуры Нурлатский район. Руководитель Трофимов Анатолий Викторович. Фольклорный детский коллектив «Щелгуш», «Родничок», Новошишминский район, село Чувашская, Чебоксарка. Руководитель Ильдулова Людмила Ивановна. Сегодня на нашем фестивале очень много юных дарований, юных талантов. Встречайте, Капитонов Дмитрий, город Нурлат. Демидов Алексей Дмитриевич, Новошишминский район, село Ленина. Шевченко Владимир Михайлович, Альметьевский район, село Старое Суркино. Спасибо. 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 И нас мы приглашаем Орлова Ольга. Орлова Ольга Александровна, город Лениногорск. Ваши аплодисменты, дорогие друзья. Пултӑр хисеплӗ чӑвашсем, ырлӑх-сывлӑх сунатӑп сире. Ҫакӑ Выля хуткупӑс фестивалӗ ӗмӗрлӗхех тӑсӑлтӑр. Сирӗн ялта пулсан та, сирӗн хулара пулсан та, кӳршӗ районта пулсан та, тавтапуҫ сире паянхи куншӑн. Ҫӗмӗрт ҫурӑлать те ҫӗмӗрт ҫеҫки ҫурӑлать, вӑрман витӗр курӑнать, вӑрман витӗр курӑнать. Шурӑ кӗпе тӑхӑнсан та, шурӑ кӗпе тӑхӑнсан, вӑйӑ витӗр курӑнать, вӑйӑ витӗр курӑнать. Чӑрӑш килет, сар килет те, чӑрӑш килет, сар килет, тӑрри чӑнкӑ килӗшет, тӑрри чӑнкӑ килӗшет. Эпир вӑййа тухсассӑн та, эпир вӑййа тухсассӑн, юрлани те килӗшет, юрлани те килӗшет. Тавтапуҫ! Мы приглашаем на нашу сцену Уламасов Николай Иванович, Черемшанский муниципальный район. Ваши аплодисменты. Шӳтле юра. Каҫ пулсассӑн ялан ӗҫкепе, ир пулсассӑн ялан мухмӑрпа. Ӗҫе кайма пирӗн вӑхӑт ҫук, ҫавӑнпа та пирӗн укҫа ҫук. Ӗҫе кайма пирӗн вӑхӑт ҫук, ҫавӑнпа та пирӗн укҫа ҫук. Каҫ пулсассӑн ялан ӗҫкепе, ир пулсассӑн ялан мухмӑрпа. Утӑ ҫулпа кайма вӑхӑт ҫук, ҫавӑнпа та выльӑх-чӗрлӗх ҫук. Каҫ пулсассӑн ялан ӗҫкесе, ир пулсассӑн ялан мухмӑрпа. Хӗрсем патне кайма вӑхӑт ҫук, ҫавӑнпа та киле ҫук. Хӗрсем патне кайма ялан ӗҫкепе. Ир пулсассӑн ялан парма. Арӑм ҫине пӑхма вӑхӑт ҫук. Ҫавӑнпа та ача-пӑча ҫук. Каҫ пулсассӑн ялан ӗҫкепе. Ир пулсассӑн ялан мухмӑрпа. Халь ӗнтӗ мӗскер пулмалла? Тепӗр черкке ямалла. Халь ӗнтӗ мӗскер пулмалла? Тепӗр черкке ямалла. Капламӑрта капламӑр, Атламӑрта капламӑр. Пирте пурнӑҫ-ҫке мар, пирте пурнӑҫ-ҫке мар, пирте пурнӑҫ-ҫке мар, пирте пурнӑҫ-ҫке мар. Садовников, Садовников Геннадий Николаевич, город Лениногорск, автор своих песен, заслуженный работник культуры Республики Татарстан. Ҫуркунне сада кӗрсессӗн чунӑм канӑҫне тупать. Малалла иртсемӗр эсӗ тенӗнех-ҫке туйӑнать. Ҫӗмӗрт ҫеҫкере пекех яш чӗрем ман чечекре. Курнӑн туйӑнать текех чунӑм савнӑ сар хӗре. Чун ҫӗмӗрт ҫеҫкере пекех яш чӗрем ман чечекре. Курнӑн туйӑнать текех чунӑм савнӑ сар хӗре. Ҫӗршывне ӑсманаҫҫӗ ушкӑнпа хӗрсем, Утнӑ май шӑранатараҫҫӗ юрӑсем вӗсем. Сипле тутлӑ-ҫке ҫӑл шывӗ, чӑн та чун усси, эх, Килӗр тутансамӑр сывӑр ун пурах усси. Сипле тутлӑ-ҫке ҫӑл шывӗ, чӑн та чун усси, эх, Килӗр тутансамӑр сывӑр ун пурах усси. Чӗнер хӑнана ҫывӑх-ҫывӑхра, ырӑ кӑмӑлпа чун-тавра. Йыхравӗ пултӑр сума суннӑран, ӑшӑ кун ҫиҫтери сӑнра. Мӗн ҫитет тӑванӑм пӗрре пулнине, кайран астӑватӑн хӑналаннине. Мӗн ҫитет тӑванӑм пӗрре пулнине, кайран астӑватӑн хӑналаннине. Сӑра сарлака тени халалтан, Хӑнана пӑхас йӑлаха пирӗнтен тухман. Тытӑр халӗ тӑвансем сӑра куркине, Ӗҫсе парӑр тӑвансем тутлӑ сӑрине. Тытӑр халӗ тӑвансем сӑра куркине, Ӗҫсе парӑр тӑвансем тутлӑ сӑрине. Ӗҫсе парӑр тӑвансем.